Se volete acquistare credit FIFA a basso prezzo andate su fifacoin.com e con il codice GRANANAS avrete il 5% di sconto Bene vecchina, buonissimo e grazie, siamo tornati qui con un nuovo Road to a C2A, l'ho detto bene Siamo a quale bisogno, al sesto, settimo, tipo, intorno E sono riuscito a dirlo Comunque, c'è da annunciare un nuovo acquisto, abbiamo comprato Biglia Che non costa, non costa un cazzo Che cosa hai fatto? Niente, Pippo Pippo, io Pippo Dai sì, Biglia, dai Biglia, e niente, per il resto tutto a posto si parte Cosa importante è questa 10 punti, se vinciamo questa partita, ci sale subito in ottava E la seconda partita sarà subito nell'ottava divisione Stesso stemma per noi FC Atila E AC tua Vediamo con chi ci dobbiamo giocare questo titolo Oh ma tutti, ah no, stavate di tutti la Serie A Chi è quello là del Marzia? Chi è? Non era io, no, se n'è andato Vabbè, vedo un, vedo un Young Ambigua ragazzi Young Ambigua Rudiger Mamma mia Riccardi Diego Falcher Passala Che cazzo devo farla Ancora, ancora subito Passala Ma che passala Riccardi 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 Mortacci tua Ma che mortacci tua Ma Diego, aiuti quando ti faceva questa cosa Ancora che insisti Ma che è? Rudiga Rudiga Ancora quella Rudiga Rudiga La da per Gerbini La mette la Oh, giocato No, no, no No, ma te, no, ma te Perché hai sparato Ma no, ho sparato Ho fatto così Anzi, l'ho fatto buco Ma che palla hai dato, Gerbini? No Porco due Cac Nessuno ha visto Comunque, questi sono tutti i diri di card Ancora, Lucas E con il E Stiglia Ballo Olè Luchino Non mi stava ammazzando perché ho fatto il palazzo Sì, sì Luchino Perché mi basta un attimo di precisione Luchino Prima partita, primo gol Biglietta Guarda Ha creato la pista Mamma mia Eh, che cazzo Sei buona, zitto Guarda che sto a mezzo con Falke No, vedi Era un cross Era un cross Era un cross Sì, sì, sì Valla raccontata Ai puttane Che era un cross Ah Hai visto? Lo distrai? Oh, passala però L'ho passata Cazzo Ci mette l'anni Pare che c'ha di lei Comando Ok, ok In fine primo tempo Grande Guarda il Lucas Aspetta Guarda il Riccardi Guarda il Riccardi Lucas la dà Per Riccardi Tira Io ti ammazzo Io ti ammazzo Ma io Ma devi tirare Basta che la passi Là se la tiri come dici te La manda in culo alla luna No, fidate Perché la piate esterno E lo sai benissimo Non è vero Lo sai benissimo Che la spara proprio male Questo perché Quei gatti Noi facciamo i pallonetti Ma vaffanculo Che cazzo fai? Che hai fatto? Non ti stronzate Perché per modelle 2 R2 Sicuramente Perché fa il velo Con quei due Ma non ho fatto il velo Cioè lo vedi che non ha fatto il velo Ha fatto il velo No L'unica cosa velo Che si è rippata È lo zucchero Cioè Ha fatto un velo glamoroso Quindi Sempre i cardi Sempre i cardi Stavo pensando All'unica la sua cosa Ti rompo Ti rompo Mamma mia Mamma mia Sono belli però Sti interventi Giallo Scialla Non è il problema Adesso non ne contano Cazzi Eh occhio Quei modifazza Sembra Porco tu che si è inventato Porco tu che si è inventato Regà Fermatelo Fermatelo Ma questo è cazzo si è inventato Porca troia No Applausi per lui Cioè non so come ha fatto A tirare così sbilanciato Mamma ma l'applauso È assegnato Cioè ha tirato così Al volo Ha segnato Ma che cazzo Però se si è inventato una cosa Fazzito Basta far finto sportivo È davvero Finita È finita È finita È finita Patroia Che sfiga Però È un fariggio Stai zitto Io ne supporto Ste sportività Che so No È vero No è una merda Deve morire Ok Non deve morire Vabbè regà Prossima partita Ci speriamo Cazzo Tre partite rimaste Era fatta Seconda partita Di questo episodio Seconda ed ultima E possiamo vincere Allora noi abbiamo rimesso Salah E c'è tutta Diciamo Formazione abbastanza Titolare In campo Provalo Fanculo Vieni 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 Ti tirano Non importa È fuori gioco Che cazzo dici È fuori gioco Che cazzo dici Vaffanculo Perché ne aveva fischiata prima Infatti mi ha fatto rosigata Pure a me Lo prova Angolo Addeviata No ma te Puoi avanzare Puoi mettere meglio Perché Perché ti fa piantare La foga Dai dai Ripartiamo C'era Tutto C'era pure lui Tutto Folo Stavano tre Ci stavano Tutto Che tanto Folo Ma che cazzo Perché mi fai sciuola Da me Perché da solo Folo Fallo Lo devi fare La palla per Salà Si trasforma Da esaltazione In pianto Questo nome Salà Oh Pezzi Oh c'è sta Iaic Basta con Iaic Iaic Ha fastidio Ho capito Che dove di L'Aic Li Aic Puoi dire Li Aic No Dammi la subito Amsi No no Oh Potevi passarla Benissima Tira Porco Due La gollo Mortacci Dai Ma dimmi che tu Li avresti passata Eh certo È gollo Sicuro L'ho passata Pure prima La partita di prima Dell'altra volta Bella Salà Salà Mortacci Tua E io piano Che parola Dai Salà Vai in mezzo Zitto Vai in mezzo Zitto Oh Cazzo Dui hanno dato una tramvata Dai no Non mi puoi fischia qua Mazza Che infatti Ho fatto zero tiri questa Zitto Ogni volta che lo dici Mi ricordo Dopo 30 secondi Oddio Si era fatto da solo Zitto Zitto Quello doveva essere Il passaggio è basso Fatte N'importa E segna No no Sei un cojone Non so un cojone Perché la un po' Devo più tirare Ma devi far tirare De precisione Ancora questo tiro De precisione Che insisti Ogni volta Col tiro De precisione Ma tu No veramente Come faccio a fare Il tiro De precisione Col mancino Ma hai visto Tutti i tiri De precisione Che ho fatto Col sinistro Pure quell'altra volta E tu hai detto Pensavo Sarsassava Si vabbè Ma il palonetto Lì è veramente La cosa più inutile Che poi fa Cioè Vabbè Uno ci prova Cioè Non sapevo Come dirà Madonna Killer Regore Guarda Lo sai già Come finisce Lo sai come finisce Sto partita Si Perché sono così Ste partite E biglia E biglia E biglia E biglia Ragazzi Ci pensa lui A chiuderla E la madonna Non c'è mica Ronaldo Beh ragazzi Appressiamo A vincere questo torneo 3 a 0 C'è il 3 a 0 Lui va e là Non sa neanche lui Che cazzo C'è la cittura Almeno che me lazzo Ogni tanto La cittura Dice ciao A tutti Noi Ci andiamo a prendere Questi crediti Noi Ci andiamo a prendere L'ottava divisione Noi Siamo la cittura Noi Non ci battete Noi Segniamo con The Guzman Noi Vinciamo Noi siamo i più forti Noi siamo la cittura Di Natale Regà C'è bestia proprio Perché so Che quando andrò a sommare Tutti quei morti Tutti quei cristi Faranno la differenza Tra la vittoria E la sconfitta Tra vivere O morire Ho visto Tiro di precisione Tiro di precisione È di Natale Non è biglia Con il mancino Cazzo Lo vuoi capire Che è di Natale Perché Non è che finisce Dai Io sto tranquillo Dai Finisce qui La cittura Sale In ottava divisione Guardiamolo insieme Guardiamolo insieme Ragazzi Ci stiamo avvicinando a Pjanic Che è il nostro obiettivo Ci stiamo avvicinando A comprare Pjanic Ragazzi Vediamo 4600 4600 Guarda quanti Sono la montagna Avanza Siamo in ottava 422 Abbiamo vinto il titolo Ragazzi da paura Per il prossimo episodio Si partirà Con l'ottava divisione Probabilmente Faremo una formazione Molto più forte Perché siamo a 11.000 Tra 4.000 Arriviamo a Pjanic Perciò farò un po' Di like E ci vediamo Al prossimo video Con l'ottava divisione Dalla C2 È tutto Bella Bella